Xaba uxelele lekomishoni ukuba wayexhuba isithuthi sakhe esingise kuhola wendlela ePhoenix ngethuba emiswa liqhuba lamadoda awayexhob'efamacala ngemiphu wacelemba namaphini ebaseball. Uthi lamadoda ayevathe obenja ngethuba esondela kuye nalapho aye ambiza ngokuba yinjakazuma. Xaba uthi lamadoda amrhuqela ngaphandle kwemoto nalapho aye ambetha ze unakalisa nemoto yakhe. Uthi ukhumbula kakuhle abantwana abathathu awayekhwele nabo emotweni babothukile kakhulu yaye ukubaleka. Lo kaXaba uxelele lekomishoni abahlaseli bakhe babebhiyoza bechwayitile ngethuba bembetha. Uthi wabacela ukuba baphelezele bamkhuphe apho ePhoenix kodwa abazange bavume. Udandalazise izenzo ezimanyungunyezi zamaxhoba awayelijaja ligazi nathi wawabona ngethuba ezama ukubaleka aphume ePhoenix. Ukanti amanye amaxhoba amabini ezidubedube zasePhoenix kulindeleke ukuba nawo anike ubungqina phambi kwale komishoni namhlanje.